Imanchah na diu program ho aphat kiti chu ahung lhin tah jeh in, tuin aban ban a chuan diu ahin. Tulai lekha a hung kichim ho jouse, amasa in simdoh na hin nei ting. Chujou teng le phat lhandohna, taona nei cheh diu ahin. Gollhang Kamtinlel Haokip le nungah Chinneithem Vaiphei, houdan thenga kichenna kin gon, thupi, mi jouse lah a kichen hi ja um hen, Hebrew bung 13 chang 4. Nisim 27 November, kum 2022, Sunday aphat in, Amun Mount Baptist Church, kin thempu Pastor Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gamla number 5, vaihom ding Pu Thangginlen Haokip, Head Deacon Mount Baptist Church, thuching ding Pu Khaigomang Kipgen, receptionist Gollhang Seikhochon Kipgen le nungah Nemphuat Haokip. Tuin ibonchauvin ding utin, ipatna dingin, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen, houbung la program nung langa. Pathen jana ibonchan tou utin, tuin pha. Damna eipe uva ipa Pathen koma, thangvahna le tuni program ho jouseu panpina Pathen henga tao utin, kei ongin hung tao jongleng, nahon alungthim cheh uva Pathen koma thangvahna le panpina ana neh soh kei, keima ongin taona hin nei ute. Tao ute. Loupi chungnungpen, hallelujah. Tunin Pakai, kangaito sang uva, nikho ho le phat ho jong boina imacha umlouva, nikho tamtah masanga insung miten ana ngaito uva, lunggim khoisat tah a, ahilouva ahile, jan touva imut khop louna lunggim tah a naboi lai uva jong, tuni a lunggel ngaito ho jong Pakai nangin boina imacha, vannoi boina thil ho jong umlouva, ahilouva ahile thina manna imacha umlouva Pakai, lunggel ngaito ho jouse eisubulhit peh uva, thil kigong ho jong nangin pha nasah lou hile, tuni a hitabang loupi tah a hi program ho jong hi kanei thei lou diu ahi jeh in, nanga kona insung mite phattheina boh a, abana houbung mite, ahilouleh khosung mite ho jong phattheina loupi tah neichan u hi nanga kon ahi jeh in, amasapen tah in ka Pakai Jesu minin namin kathangvah uvin ahi. Loupi pen ka Pathen, nachate kahinkho jouseu jong nanga ahibouvin, phat ho semtoh jong nang nahibouvin He Pa. Tunin phat chomkhat kahung kimanchah nadiu ahin, nangin Pakai tuni a kin theng loupi tah hin bol dinga nalhachapu Pastor pa jong nahin manchah, nidanga namanchah sanga, tuni Pakai alei akamte, alungthim ho, atahsa, asumo thei dammo na thei ho a kona jong nangma panpina ngaichat in jong kataovin ahi. Chuteng le Pakai nangin nadei pen, tuni nikho a kin theng loupi tah, bolvah loupi tah kibol ho jong nangma lunglhaina ahin, hijeh chun tuni nikho a hung kimangcha ding ho jouse, mipite keng le kanga hung kalsong ho jong, boina hahsatna, gari a lamlhahna uva boina umlouva, khosunga jong imacha boina umlouva, phat homtoh ding pa jong ahin, Pakai phat mun hin lodoh ho ahin. Nangman kaphat nu a program ho hi aban aban cha achaina chan geiya kachalhah theina diuvin, nangma panpina ngaichat in jong kataovin ahi. Nacha hinglou le kasam pen tah hijongle, kaphat sung uva eisumo thei, go le dai, hui phalou, gu phalou, ahilouleh hetman louva lungdon khoisatna thei, hiche ho jouse a kona eichom khen un tia, kaphat ho le keiho jouse nakhut na hi kivopsah a, napanpina ngaicha a ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Tu pasal ni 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 tu pasal a pat na, ni kikoina, tu ni kikoina. Achaina ni ni tu ni tu ni ta. Sunu tung te ta. Tu ni chan ni ya ma ni tu wa. Pathen nei hin, Pathen, Pathen. Kathangvah na ahi. Chule, tuni nikho a, phat mantam tah, che ti van ding, phat tah, ni sep tha, kai bula, hiche kin, sem hoi ding le, lolhinsah dinga, hung kikhom. Adia, tunia Minister Prai Pati diu, Pastor pa hi, le, Haosa upa hi, hung langa lamkai ho hi, mipite jouse hi, insung mite, itiham khat chakhat na, salam bol dinga, kana bol kha lou, dingna, kana pe man lou, um jongle. Tuhin, insung mite, thalheng inte pa in, ibol chauvin, ngailutna le, lemna in salam kape e. Kisan cheh tate. Nikho pha le phat pha eipe u Hatchung Pathen thangvahna kape e. Nang kikhom eipe u jouse kipa thu kape e. Tuni nikho a, kachapa le kamonu ti le kantin. Amanin tuni nikho a kikhom eipe u hin. Ahin padum keiya dinga. Pathen mapuina chan lhona, ahin chen chan lhona, Pathen phatthei toh chan a. Lhagao puihoina chan jing theina dinga. Tunia kamudoh maicham hi. Taona toh lhona, Pastor pan hi, maicham hi, kin chomcha toh, chomcha. Office of the Baptist Church, KBC number 5, nangho vannoi vah nahiuve, Matthew bung 5, chang 14. 7. Gollhang Kamting le Haokip hi Maohing vangkho a cheng Pu Chungkhothang le Pi Vahnen Haokip chate lah a ichanna ahi. Ama hi Pakai kum sem, nisim 30 kum a ana pengin, kum 2004 kum in Reverend Seilen Haolai khut a baptis ana changin ahi. Gollhang hi nai tia seiphatna in kipe ahi. Head Deacon Maohing Baptist Church. Sapchung Houbung Baptist Church, Kangpokpi District, 795129. Pathen Christa a, nangho nangaidam bangun, nangho khat le khat kingaidam un. Tarik 25, alha 11, kum 2022, seiphatna lekha. Nungah Chinneithem Vaiphei hi Pu Haotinthang Vaiphei le Pi Lhinchanem Vaiphei chanu alhum pen ahi. Ama le khangdong lai hinkho ahin man sungin houbung sung le khanglai achan khompi. Nungah gollhang lah a jong simthei umtah le vetchui thei tah a hinkho hin mang nungah ahi. Hiti ahi jeh chun, achungchang thu kholchilna akinei toh lhonin, aboina ding le asumo thei ding ima akimu talou jeh in, houdan thenga lhahdohna le kijangop theina dingin, phalna le seiphatna lekha kahin peuve. Ama toh mun phabep ho, BYF Treasurer, kum 2014 apat kum 2015 chan. Sunday School Teacher, kum 2011 apat 2019 chan. Chule 2022 tukum chan sunga jong ahin, BYF lhacha 2017 kum in ana pangin ahi. Ama biodata chu ahile, apen kum 16/11/1993. Date of baptism chu ahile 12/12/2010. Hichea minister a ana pang chu ahile Pastor Phaojangam Haokip KBC. Date 25 November 22. Secretary Satchon Kipgen, chule Pastor Songthang Lopjem. Chule transfer certificate jong simdoh kit inge. Office of the South Chunghoubung Baptist Church, Sadar Hills District, Manipur, 795129. Transfer certificate. This is certified that Miss Chinneithem Vaiphei, daughter of Haotinthang Vaiphei, she is released from our church upon her request. Transfer on 25/11/22. Date of birth, 16/11/1993. Date of baptism, 12/12/2010. Minister, Pastor Phaojangam Haokip, KBC. Secretary, Satchon Kipgen, South Chunghoubung Baptist Church. Pastor Songthang Lopjem, South Chunghoubung Baptist Church. Iboncha, ahi to so kei tau te. Bible khat hin sim inge kati. Genesis bung 2 chang 18 na hin hitin asei in ahi. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a aum hi anom poi, ama kithopi dingin, akiangatpi dingin khat sempeh inge kati ati. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahellhah anagu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut tan ahi. Hijeh chun kichen kiti hi mihem phudoh ahipoi, Eden hona Pathen in ana phudoh a, hichu tuni chan geiya eihon jong ijom jing u ahi. Hijeh chun kichen kiti hi thingtah le jana neitah a bol ding ahi. Christian te kichen hi phat chomkhat na ding ahipoi, hinkho thum keiya Christian te a dinga thinan akhan tilouva, akhan thei ding adang thaneina akipoi ti hi Rom bung 7 chang 2 a pat a chang 3 sunga imu uvin ahi. Hijeh chun tunia Gollhang Kamtinlal le nungah Chinneithem houdan thenga kichenna dinga hin, ahoubung lang toh gel a khosunga houbung a konin seiphatna jong ihin simphong tauvin, hiva kon chun amani hi houdan thenga gopmona ding imacha aumpoi ti hi keima jong minister khat hina in, phondohna toh kanei toh kilhonin, kin theng ipat diu tah jeh in keiman Pa henga thumna hin nei kate. Kavangpha uve Pakai, nalungsetna neichan uvin, Eden hona na ni phudoh, tuni in jong, ka sopite niu, Gollhang Kamthinlal le nungah Chineithem in, hitobang nangma thutep ho molso thei dinga, lung le tha nangma nahin peh a tuni, phat te ho, nidan te ho, muthei a kaum tah jeh uvin nangma thangvahna kahin pe uve. Chule ka Pa theng tuni nalhasa keima jong, kin theng kahin bolna diuva hin, ka phat te ho neilamkai uva, chule mipi ho kahiuvin, ka phat te ho jopha kajo uva, nangma choiatna le loupina kahin pe theina diuvin tia, thucheng hijat na chu consil le thina kahin lai uva, athisan manlou ichalo uva, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Kin theng ani pan uhitin. Injui in sei ma bang uchun Bible thu theng a imu bang uvin. Hebrew lam khui ve uvin ahile, mi jouse lah a kichen hijat in um ham ti hi, ithem uva ini koi uvin. Hibang chun tuni in, isopi teni, Pakai maicham phunga hung ding teni, thudohna le, nanopna hun, henge kanom e ti hi, donbutna nahin pe hon dingin Pakai minin temna kahin nei hon e. Tuin, Gollhang thudoh hin nei inge kati. Gollhang Kamthinlal, nangman namasanga ding nungah Chineithem hitoh hinkhoa kicheng dinga kithem ding nahi lhon tah jeh in, naji ding nu chu apon lukhuh khu hin holdohpi dingin Pakai minin temna kahin nei e. Sopi teni, hinkhoa nakingailut lhon, vetsahna, nakhut jet lama hung kituhto hon dingin Pakai minin temna kahin nei hon e. Sopi deitah teni, thudoh kahin nei hon ding, nanopna hon, kanom e, kakitem e ti hi, nahin donbut hon dingin Pakai minin temna kahin nei hon e. Moulang, sopi Kamthinlal in, nakhut jet lama natu nungah Chineithem hi, ngailutna neija, damlai hinkhoa, Christian insung semkhompi a, naji dinga nakilhen a, hinkho lhum keiya kichenpi dinga nakitep ngam hinam? Henge. Kipa um e, mounu, sopi nungah Chineithem in, nakhut jet lama natu, Gollhang Kamthinlal hi, ngailutna neija, damlai hinkhoa, Christian insung semkhompi a, naji dinga nakilhen a, hinkho lhum keiya kichenpi dinga nakitep ngam hinam? Kipa um e. Nakitepna thucheng hon, nanopna hon, nahin phon hon toh kilhon in, nakitepna hon a, nathucheng hon dingin Pakai mina kanung hin jui dingin temna kahin nei hon e. Moulang, keima. Keima Kamthinlal in, nungah Chineithem hi. Dan thengtah a. Dan thengtah a. Ka inneipi dia. Ka inneipi dia. Ka kisanlut. Ka kisanlut. Nahitai. Nahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen masang se hon in. Eikhen masang se hon in. Na ngailu jing ingting. Na ngailu jing ingting. Na jen jing nange tin. Na jen jing nange tin. Pathen minin. Pathen minin. Na koma. Na koma. Ka kitem e. Ka kitem e. Tun, mounu in kanung hin jui dingin temna kahin nei e. Keima. Keima Chineithem in, nangma Kamthinlal hi. Dan thengtah a. Dan thengtah a. Ka inneipu dia. Ka inneipu dia. Ka kisanlut. Ka kisanlut. Nahitai. Nahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen masang se hon in. Eikhen masang se hon in. Na ngailu jing ingting. Na ngailu jing ingting. Na jen jing nange tin. Na jen jing nange tin. Pathen minin. Pathen minin. Na koma. Na koma. Ka kitem e. Ka kitem e. Tun, nangni kikah a na kitepna hon, melchihna le hetjingna dingin, mou langin na khut jep chu mounu meu a hin bupi dingin Pakai minin temna kahin nei e. Kanung hin jui dingin temna kahin nei kit in ahi. Keima. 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 Kamtinlal in. Kamtinlal Haokip. Nangma. Nangma. Chineithem. Chinneithem. Chinneithem hi. Chinneithem hi. Hinkho lhum keiya. Hinkho lhum keiya. Ka ngailut le. Ka ngailut le. Ka lungset jing ding. Ka lungset jing ding. Vetsahna in. Vetsahna in. Hiche. Hiche. Among bei. Among bei. Khutjem hi. Khutjem hi. Ka hin bopi. Ka hin bopi. Ahitai. Ahitai. Tun, mounu in, na kikapna, na kitepna lhon melchihna le hetjingna dingin, na khutjem chu mou lang me uva na hin bopi dingin Pakai minin tepna ka hin nei e, ka nung hin jui. Keima. Keima, Chinneithem in, nangma gamtin leu hi. Hinkho lhum keiya. Hinkho lhum keiya. Ka ngailut le. Ka ngailut le. Ka lungset jing ding. Ka lungset jing ding. Vetsahna in. Vetsahna in. Hiche. Hiche. Among bei. Among bei. Khutjem hi. Khutjem hi. Ka hin bopi. Ka hin bopi. Nahitai. Nahitai. Tun, na khutjem lama hung kitoh to dingin tepna ka hin nei ahi. Keima phondohna hin nei kating, hiche jou tengle hin taopina nei diu ahi. Nani lhona, Pathen le hatu, mipi masanga, hinkho lhum keiya kicheng dinga, tahsan le thutah a kitepna, melchihna dinga, khutjem kibopi to lhon, thudetna dingin, tuni nisim 17, alha 11, kum 2022 nikho a kipatna hi, Pakai lhacha keima Pastor Thangminlal Haokip, KBC Gambih number 5 Pastor in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min le Christa houbung chule State Government thalhengin nangni hin nupa nahi lhon tai tia phondohna le ngapdanna kanei ahitai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhan hih hen, Pathen in phattheina boh lhon tahen. Amen. Taona inei diu ahitai. Pathen in malsomna chu nachung uva hung chu hen lang, cha le nao in nasa lhon hen lang, sanga dangka neh lhingset in Pathen in phattheina boh lhon hen. Taona nei ute. Hatchungnung, thengchungnung, ka Pau hing jing ka Pathen u, Eden hon a ana phudoh hiche kichen thengtah hi Pakai tuni in mi jouse lah a kichen ja um hen nati tuni in sopite ni hin jong, hitobang chun Pakai nangma gingkhen cha hinkho hin man lhon a, hitobang dinmun te ho hi apha thei lhon jin amani jal in nangma thangvahna kahin pe ahi. Pakai tuni nikho a pat a hi nupa hinkho ahin man lhon ding ahitah jeh hin Pakai nangman mihem ahung kichen tengle Pakai nangman naphattheibohna a kona cha le nao hin theina nangman kasopinu jong anao bu kon lhonpeh in lang, cha le nao va jong Pathen naphattheibohna achan lhon ding hi kanachan nakhut a kathumpi jon lai ding ahi. Hitichun Pathen tuni a kilungset tah le kingailu tah a mipi masang le Pakai lhacha keima masanga ahung kitep nau hi Pathen nalungsetna chun hin vetpeh in lang, chule ataonau hin hin ngaipeh in lang, Pakai kineosah tah in namaicham phunga ahung dilsuh lhon in. Hitichun Pakai amani in chen lou chen ahin sem Pakai akhan ding nangman koimacha tha napeh pon hichun amani jong hiche ageldoh lhon a, akitep nau pa hi ageldoh lhon a Pathen asumil lhon lou dingin Pakai min in temna kahin nei lai uvin ahi. Hichun Pakai nangman lungsetna chu phanpeh in lang, umpeh in lang, hitichun Pakai nangma lungsetna navelpeh jo ding kahung tao lai ahi. Ijakai nangma loupina le choi-atna pea thucheng ijahna chu chonset le thina kaning lai uva athisan manlua eichodoh uva Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Tabang phat pha phat hoi, ko dang le ko Pa Pathen thangvah in hen lang. Chule hitabang king loupi, golvah loupi, kichen loupi, khanglai tampen amu nom a mu thei lou, adei angai a mu jou lou tampi mini jong um chulai, khosung houbung sunga, tuni khoa Pakai maicham phunga kikhop thei jiuvin avelin Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule mihem chena lungpi in mihem hin khangli kinei in, hiche khangli chu chapan lai, khanlon lai, nupi upat hinkho, chule tehset hinkho um in, hiche ho lah a hin chapang hon jong nungah gollhang lai hi hinkho man hi, hinkho man ding kal anga le ahin, chule nupi upa hon jong nungah gollhang lai hinkho aman nom nalai in, chule tehset hon jong akhanlon lai u alhangai jing uvin ahi. Hiti chun sopite nin jong nakhangdon hinkho hi naman chim hon lou ding, Ka gingchan hijongle, Pathen thilgon dungjuia alou thei lou ahitah jeh in. Tuni hi na khangdong in po hon na dalha hon ding hitan. Hijeh chun Christian insung nom hin sem lou hon in lang. Malama houbung sung, khosung, veng sung, insung a dinga manchah thei minu mipa nahung hi hon ding hi, keiho na khangdong chankhompi ho in ka kinepnau ahin, mabana jong khangdong in kho hin dalha tong, hin dalha hon ta jongle chun, na dalhana department hi ngailu jing in lang, nei kithopi jing in ti chu ahin, hiti chu keiman phat chomcha kan la na ahin, tua hi khanglai ten ka ngailut nau, ka lha nau, i kingailut nau vetsahna, kipa thilpeh kahin pe diu ahin, chuchu ahung kichai teng le, lhahna la ti dam chom chu kahin sah diu ahin, hichun nungah gollhang ho jong kigosap nom in lang, tua hin thilpeh, kipa thilpeh kahin pe diu tai. pa ahin, khosunga haosa, khoa haosa hung kalsong ahi, hung jongle, chuteng le ho lhacha ho, khoa nu le pa te ho, amasapen in jana kahin peuvin, keiho jong nute ho hi kakipah behseh in kathao nom in. Keiho mong mong kahung dindoh uva peh dinga hi kahin kigel u ahi. Ajeh chu ipi jeh a kakipah u ham tile, upa le la in hitobang mi tamtah in, agotna ahivanga, agot jou louna, hi jou lou. Mi tamtah um ahin, hitobang Pathen deilam nu le pa kipana, pi le pu te, khosung mite kipasah thei a, hitobang golvah loupi tah ahin gondoh a, ahin gel hi kakipah uvin. Chuteng le nute ho jong khat kaphun be jeh uva kathao nom a kakipah u ahi e. Nute jong khat katam be kit uvin, keiho a dinga manchah thei ding, nungah hethem jong, nungah a kona nupi hung hita in hijeh chun kakipah jeh uva jong, nu le pa in, chate ahung pen nikho le chapa ho ahung pen a hung kipah cheh numei sanga. Hijeh a chu tuni a, hiche le la in jong, apute, anu nungsang, apa pute koi hijongle joh a, phat homto pan phat anapeh chu ahung hi hung che ding ahin. Apute ho jong aloupi sah a, ama pute, chuteng le pa pute jong, nu le pa insung mi jong, khosung mite jong, tuni kipah tah a hilai a mi hijat hi ikimaito thei, hiche chunga chu kipah umtah a sa jong einehsah kit diu hinalai chu kipah umtah ahin. Hijeh chun nute hon jong, kakijolnau dungjui bangin envelope khat hi, keiho in jong thil keu ho sangin, tulai a hi envelope ma kikoi bou hi kidei ahi jeh in, kakipapi nau hitobang Pathen dei le mipi u le nao jouse kipana ahin boldoh jeh in amani jong Pathen in phattheiboh intin, ajul pastor pa Kinthem pan jong tamtah ahin sei tan, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngol in vang inchen akisuhkeh ahi ti hi, numeite tamtah lhahna a chu, hethem jong ahin vailhah diu ahitan, in langa jong tunin keiho nute ho jousen jong, kakipapi nauva, numei chingtah inchen semphatah hung hina dingin jong Pathen in cha le nao hihen lang, inchen na hon ning amalam a Pathen phattheiboh lhon intin. Tuin, upa le la hung dingdoh intin, pa ka Tuni nikho a hitabang kin loupi eibol diuva, ka u teni chunga kipa thu kahin seiyin. Tabang hijeh chun, tuni nikho a ka u tenin tabang kin eibol diu hi khosunga men department hon jong kakipapi uve, ahilouleh, tunung tuban teng jongle tabang a chu pate ho lah a hung tha ding ahitah jeh in, men department in jong kakipapi uve ti vetsahna chu, kipa thilpeh neokhat kapeh nom jeh a chu hung dingdoh intin, hiche ka u in eihung sanpeh intin, hiche hung kikhotsan chai hon le keima phat chai in jong hung pan chai. Pa pute chu hung dingdoh dan ta ka nga le, hung dingdoh in tun, le le pute phat chu ahitai. Pathen lungset le chan, Laimao hin khosung hi, haosa ho hi, tin houbung lamkai ho hi, pute insung hi, kei chan, kalvin kithopi jouse a. Hia hi insung mite hi phattheiboh sannau hi kitho khom jal hi jeh. Amasapen in haosa hen lang houbung lamkai khosung mite jouse jal in kipa thusim Pathen kathangvah e. Ahinla tuni nikho hin ka upa u hung hen lang houlim le vang phatthei ding. Lam a hin boina hi jeng hung thei poi. Tuten, aneo cheng cheng ahung ho hi, ahung uva ahile, alhingset e tia hi, nei lahpeh diuvin, mite, insung mite koma, tin le tao kan ni kit e. Ahin, hitabang golvah loupi ahung umdoh na hin, itia kon ham, hung khat rah pan chol jep. Keiho hi, ta ka unu hi, Ganthenga a kon in, han kilhadoh. Hiche chun ka u jong hi, ka u Sungthang mi pha ahi, ama hi. Ka u Sungthang mi khoh ahi ti hi, sei le koima chan na nom lou, kei ka nom poi, ama mi pha ahi. Sei ngai ahi. Ama let vang hin, isei dem sei sei a chu nung hi thei. Hian amani in chen lou chen an sem a pat an lah kit na lhon ahi. Tute ho jong hi koimacha sei ngailu umpon. Ne sa ne chu tin akichil chu koimacha umpon. Kavetna chu keiho jong pu chu akipon tha ni. Tuni nikho hi, mi khon khat chun, nungah gollhang khat chun, ji anei a ahile, anu apa hetlou a kijam, helou le jat chom jat chom. Ahivang ka tute, le lang jong, anu apa thu anungin, tichun, dan thenga ji nei anei. Iti kipa tam thong, kipa soh kei jeng un, kipa lou tu. Teni jong. Taona an pon tho tan pan la lhonin, houbung sung, khosung jang sung pan la lhonin. Mi jouse a, ana toh phat lhon nei chate sunga tung ahi ti ka pu. Hihin, lela hi, ni ko a, dan thenga ji ni hin, Pathen in phatthei boh hen. Hichu, dam jong dam sot lhon le, ni, cha le nao tamtah nei lhon hen lang, chuteng le, atohna lam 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 a khangtou lhon hen lang. Mi vet thei tah insung hi so lhon hen ti. Keiman tu pa hin an phatthei ka ga boh in ahi. Hihin ipi le. Nikho hi, keiho ga ding a chu nikho an lhung kei in ahilou le. Nikho khat nan na pedoh hen lang, an na bol hen lang. Lung na chimset in. Alet neo jong kihou jing hen lang ahilou le. Hile ti hi kihou lung e hen lang. Thil hung kibol a kinao behseh jeng in. Hichun imacha hithei pon. Akihou thei behseh pon. Hijongle, kin le tong nikho sao tah sanga chu. Langa lamkai hon, pastor hon dan thenga taona ga man pi pa. Kipi pa le. Hi. Jeh in, insung tute, na pute hi tuni kin ken ka hung tha, ka hung tha, ni hung thei poi. Ka kin in ka pute kin ken in mi pasal hung lhat ni ti na gel doh ding hi. Assam langa kin boi jong hungin, men ni jong. Keima houlimna, chan chan lang Assam langa kona hung Thangboi chu, ama gamla tah a kona hung ahi jeh chun, pute phat ahi jeh chun, thilpeh ding khat, thilpeh ding hin choi hen lang. Ama chu chen khat chen ni ve, ni chu sei a le sei ding le jong hung mai thei. Kei sei ding le sei chen khat chen ni ve ang la sei ding. Thangboi ka ga kou ve. Ni ama ta. Lamthang o hil nga mata. Hele. Koi hon do timo gamla tah kona hung kipat hi chun, hung kiten ga ngai timo tena. Bara tamtah an sen ngai nai ta hung. Ama chu Vaiphei ahi, chu a thung chu. Apa pute, a sangong le ding mong mong pa. Ta chu hung thei, a chu kai chu ama chu, ama chu hung thei. Ama chapang ahi men mong mong ding. Ka kipah in, amasapen tah in, Pa Pathen ka thangvah ahi. Thangthang dingin, anu hung doh ana insung chu kahi. Thangthang te hin, mi thumei loi ta ve. Anu Thangthang nu chu ahile, Lamkhao, Changu Thanga Lamkhao aneopa, amani mong mong chu ahi. Tuni hin ka ngaito ahi. Thangthang ten ei ngaito nau le, ei khoto nau ho hi. Sei ding, sei louva sei ding lom tah hi. Ahivangin apute hi ka memo hi. Tunin jong, aphat chan jong, ka hung tung thei pouve. Pathen in phatthei boh uvin tin akhap akhang. Tunia ka kiang teni, ka tu teni. Cha le nao tampi nei lhon in tin. Ahin khulhung kei lhon in. Teng khom lhon in tin boi lou kei in. Pathen lam jong khom lhon ta hen. Chuteng le Thangthang te nupa. A insung hi, lhagao insung ahi dungjuiya, lhagao gam a dinga panla insung hi. Hijing ten hen lang amani, hijing ten hen lang hen. Aputeu kei vang ka memo uvin tunin jong. Imacha pan kala jou pouve, tute ho phatthei hi. Kati a phattheina kahin boh ahi, keima phat kan ti. Khosung mite, houbung mite, Pathen lungsetna hi ichang uve. Kipa um lheh jengin Pathen kathangvah in ahi. Phat masapen pen a kahin seidoh nom pen tah chu ahile, pute in a akikalson ni a kipat hin, ajing lam phat ahung hi kit in, ajing kit lam chu phat ahung hi kit in. Changhoubung mun a jong boina imacha umlouva, lunghemna, tuisanna te ho jong imacha umlouva. Pathen in haosate jong vang aboh a, hiche a kona pu le pi in kin loupi tah, kin thupi tah ahin bolna chunga amani jong Pathen lungsetna hung chang lhon a, hiche a kona ichau inao u, imounu in kipuidoh uva, tuni nikho a hitabang phat loupi tah, khosung veng sunga jong boina le hahsatna imacha umlouva, Pathen in eilungsetna u chungchona, banjama, isopiu, Pastor pa jong hung thei a, achuti teng le khosung thempu, headman, adang jouse ihi. Hitabang kin loupi tah in bol uva, in bol lhahna thei pau hi. Isopiu Pastor pu jong boina imacha umlouva, hung kalsong thei a, in thupi tah in bolpeh ho hi, achunga hin kakipah lheh jengin ahi. Achuti teng le, headman pu ahin, adang dang ahin, tuni nikho a hung kalsong jet le vei a, u le naote ho jouse jong, ngailutna hung kalsong jouse jong, nachung cheh uva hin kakipah e. Ahi e. Ipi lang jong le, kahin seidoh nompi pen tah ahi ahile, khosunga chate, khangaite ho koma kahin seidoh nompi pen tah chu ahile, khangai chate ho hin dan thenga kichen pa hi natup diu, akhohpi pen tah, akhulpi pen tah ahi. Chate ho nakigel diu ahi. Mo di nei nei ahilou ahile, hiti ho hi ibol lou diu ahi. Ei deicha, ei ngaicha ahung um a hijongle, kanu, kapa nati ti ahi. Hijeh chun, dan theng kichen pa natup diu ahi. Akoi, akoi ihi ve. Itup cheh diu ahi. Itup diu ahi. U Chungthang teni nupa in, hitabang cha teni chunga kin loupi tah hi nabol lou ahi. Adih dih kha kha a, nangni chunga hin kakipah e. Kakipana chunga hin Pathen, ipa, thangvahna kahin pe kit ahi. Chuti teng le, chate ni hi Pathen kithopina le Pathen lungsetna chang lhon in lang, cha le nao a vangpha lhon in lang, hampha lhon in lang, cha le nao tamtah in hing lhon in lang, hihen ti pa hi Pathen phattheiboh hi chang lhon tan ti hi vang ham. Kahin boh lhon ahi. Kakipah le jeng e. Kakipana chunga kahung houlimna chun, seilhing lel ahilou ahile, apa, apa chu ning hina um teitei ahi. Hiti ho jong chu ahung um kha ta ahile, Pathen in a, kingaidam diuva kahung tao ahi. Ahile tuni nikho a, itobang phatpha, damna, hinkho a eimapui jing uva, hingjing Pathen thangvah in hen lang, insung mite, ina, kakipah nau, kahin thusim u, themcha khat nahet lou ding ana um pon, kakipah nau jong chu keiho hite jeng u tin, nanghon hibang se neisohsah u le chun, nalung u nom. Hijeh a chu keiho a kona jong chu kakipah uve ti khat chu kaphon ding chu kadei a, kahung ding ahi bouve. Ahile, tun, ache, kei hi ahi ahile, ahe jong na um ding u ahin, ahelou jong na um ding u ahin. Kapau, Seipau a kona, pute, Vaiphei te. Hiche a kon chun, Pathen phattheibohna, Chungthang te nupa a konin, pasal di ha na, kahi ding. Hiche chu, tu chunga kin neipa hi ahile, thum chang na. Ahile ama a kon hin Pathen vangbohna jat chom behseh khat in ahung kihei jin. Hijeh chun hitobang kin loupi hung kivondohna hi thei hi hoiya hung kon hitam ti a Bible in. Mutheilou ahsi, Mose phatthei tintong hung kon chunga kon. Hijeh chun keiho chih vang hilou, thip vang jong hilou, kanei man jong hilou. Pute ngailutna le phat isa, samyam khat masanga kipana pute ngailutna kasan nau, houbung mite ngailutna kasan, kho le veng haosa upa ngailutna kasan nau, ga chu tuna hi kilang ahi ti chu kasei nau. Hijeh chun, keiho, insunga kon kakipah uve kati chu kisai jeng, kanom behseh. Hijeh chun khat le ni, achunga hin, atum pen thilpha kabol nom uvin. Nangho jouse, boncha kei a hung kikhom jouse chunga hin, kalung u ahi, kanei kangau hi kati pon. Hijongle alou theilou chun kagel u thei kati pon. Hiche ho chu van bol in, hichu keiho phat akisai lou ding ahi. Kipah thei in, kipana vetsahna chu keiho pipi kabol lou mo. Ahivangin la, ima bol jou kanei pouvin, hijongle Pathen ngailutna jal a nei ngailutna ho chu avetsahna maimai kahin bol ding u ahin, tuin Pakai a jana loupi tah chang, Pastor pa thilpeh. Tuna banin houbung lamkai ho khat penpen in, kipa thilpeh neocha khat in hung lahpeh uvo. Tuna banin BYD, chuteng le nute, chuteng le pate. BYD. Nute. Men Society pate ho. Abanin, ngailut umtah Head Deacon pu. Head Deacon pu, thilpeh neocha khat kape nom uve. Abanin pute, Hahao, Lamkhao, apa pute. Abanin Lela pute. Ngam. Abanin Haosapu U Letsei. Kipa umin kisei ho jousen, nangma saka chia ni hung a ti, nangma chung chung a kipa thu seiyin, hichu keima ho insung mite a kapha nom. Kei a kona gasei ding a chu mo sa um deh pon, hijongle, mipi ten nei ngailut nau, nei vetsah nau hi, kakipah behseh jengin, kakipah e, tia kamcheng khat beh kaseidoh lou ding chu kanom poi, tuni nikho a hiche lai mun a hi kadin lou ahile, itile kadin ham ti jong chu kaga gel le, tia chu kahung dindoh ahin, Nei ngailut nau, nei lungset nau, nei khoto nau hi mipi te ho jousen kamudoh thei jin, hijeh in nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule mun gamla tah a kona hung kiti le, jingkah pung 2, pung 3 a kona hung kipatdoh a, hiche lai mun hin del a, loi le gol jet le vei a kona, amun le amol ho chu seida tau tin, jingkah pung 2 pung 3 a kona hiche lai mun hin del ho, adeh den nei ngailut nau hi asang e ti kaphongdoh nom in, nangho chunga jong kakipah e ti hi kahin phongdoh ahi intin, nei lungset nau le nei ngailut nau hi aloupin, keima mihem hina in sah jou hoi chi ahipoi, hijeng jongle nei ngailut nau le nei bolphat nau hi chung Pathen in nangho jouse chunga hin lethuh tahen tia, tuni kaga houlimna keima phat ichan chu tante, kakipah e. Phat pha, phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvah in hen lang. Kipa thu keu sei sei jeng diu hin tuni. Keiho insung hi lhasam tah thei. Hijongle, u le nao, hung kikhom ho jouse in ngailutna jal a, keiho bol thei jong kaum pouve, imacha hetna hung nei jong kaum pouve. Ka insung ho na ngailut jal uva, nin bel uva le, mi kahung so mai mai dan kakimu in, nangho chunga kakipana kaphong in, nangho jal a Pa Pathen kathangvah in ahi. Tunia hi thengtah sa thempu a in pante, pastor pa hi, amani jong jana kapen. Chukit le khosunga haosapu hin, haosapu member hi, amaho chunga kipa thu kaphong kit in. Mihem tamtah hin eingailu, mi kasopi sanggam hi eingailu umlou tam ti kakingaito hi. Ahivangin kalhahsam lheh vangin, u le nao nahon eingailut uva, katin ho nahung geh hoipeh diuvin nachung uva kipa thu kaphong kit ahi tin. Tuni hi hung kit, hiti mo le i hinla dinga kipan ahi, pan hinla. Ama atahsa level a hinla toh, agari hin toh a hinla ho jouse jong tamtah in eikithopi uve. Ahivang keihon imacha kanei pouve. Ga lethuh ni ima kanei pouvin, chule chu kangaito a le, u le nao eingailu ho tamtah hi aumin. Chukit le, eiho taitah louva jong, ichenkhompi ho, Nepali ho, mei jeng ute. Tuni hin lim alai kamu poi. Amaho hung a le, Kolpa vang kipa thu neo kaseipeh nom ahi. Ahinla amaho hilai ahung um pouvin. Hijongle amaho chunga kipa thu chu kaphong nom kit ahi. Ajeh chu gari hi amahon atahsa gari thao kisun uva, amahon pat hung lah pau hi. Keimaho eipanpina ho hi nasatah in kamu. Hijeh chun kipa thu kaseidoh nom ahi. Hichun ipi hijongle, tunia hi bol jouse mi, mi na chu tahsa mi, mi na keiho lhasam kahiuvin. Insung mi lhasam tah kahiuvin kabolkhel tamtah mai thei katahsan in. Ibolkhel ho chu Pathen mina kingaidam diuvin jong kahung tao kit in. Ibolkhah ho Pathen phatthei eiboh peh mai uvin. Kipana jal a, kipa thu keu sese na jal uva, akum khatna kipa thu kaseina, keima phat chan tante kakipah e. Kipa umin. Khosung mite hi kave. Adeh in, khosung mi hi tam le adeh. Hijongle Pathen in dam eipeh uva, program ho, lai ti a. Kipatna pat a chai gei a, boina bela phat a, masapen Pa Pathen a. Tuna hi kei sei ding aumpoi. Tubul khat hina, lemina, nilou bang lou thei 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 thei. Kalang pa bou chu kan sei te ni. Sei ding jouse, bol ding jouse ni ko sai. Hichun tua hi kasei nom chu, ahilouleh phat kum khat na, vailhahna chu kalahpeh dan in chu, Vatican pu in an neh jou teng le, vailhahna khat, phat khat eilahpeh diuva kalahpeh nom e. Hichu Vatican khat ahilouleh, houbung sunga alen khat um ahi chu, vailhahna mipi ho, lamkai tamtah, lamkai, Ahilou le dang dang a lam tan khat khat a ding chun, ken kaman sangin, vailhah man ding khat khat ding chun, an neh jou teng le, eiga man ding chu kati. Tunia kiman jan ho, aphung pana, chuan ta, achana keiman, an nehna ding chu taona kaman le, hiche kalval chu umlou. Chu keima lai, kalval tamtah te ding apon, tun keiman, an nehna ding taona mang, hiche chu achana ta. Kei ngailu a, van chung theng a um ka Pa Christa ka Pathen. Na lungsetna ka chang u. Akipatna, akipatna. Ajo chan ding a, boina le hahsatna, gimna, khoisatna umlou a, ka Pa ho kan chai thei a, ka lung, ka kipatna mi thei lou kipat. Le Pakai, tua, amaicham punga kona, ipi te ka potdoh diu ta. Lai in muna ko, pute in, inneite, ngailutna, ahilou le kipana jal a, an tung a chim ho, ka mun khom kise. Mipite, an pu, ama angsunga hung kilui ding ho jouse, ka nung a. Atheng lungset in suhtheng peh uva. Khat le khat kingailutna, kilungsetna hi a. Amichang cheh a dinga phatthei nei ding tia kichang ahi. Ijakai a na khut theng a hung lhangdoh a, athisan a ilhatdoh, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahin tao ahi.